Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Арфӕтӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕй йӕ профессионалон бӕрӕгбон банысан кодта хуыйӕн фабрикӕйы коллектив. Сывӕллӕтты пособитӕ райдыдтой фидын. Уыдон ӕрӕджы фӕфылдӕр сты республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй. Это постановление относится к тем детям, которые родились с 1 января 2018 года. Мысынц легендарон богалы Цхинвалы уагъд ӕрцыд Къудухты Бесикы рухс номарӕн турнир. Сӕудӕджерады кусӕджы бон нысангонд ӕрцыд хуыйӕн фабрикӕ БТК цыппары. Цытджын мадзалмӕ ӕрбацыд президент Бибылты Анатолий. Уый раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ схорзӕхджын кодта иукъорд кусӕджы. Уым уыд нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ дӕр. Тынуафӕн сӕудӕджерады кусӕджы боны цытӕн цытджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта фабрикӕйы коллективӕн ӕмӕ банысан кодта нӕ бӕстӕйы экономикӕ ӕмӕ социалон къабазы хуыйӕн фабрикӕйы нысаниуӕг. Я искренне вас поздравляю с вашим профессиональным праздником. На самом деле Южная Осетия имеет глубокие традиции текстильной и легкой промышленности. Многие, которые сегодня работают здесь, на БТК-4, работали и здесь же, которая была швейная фабрика, работали и в текстильной фабрике, которая располагалась, когда был Советский Союз в районе Текстиль, микрорайона города Цхинвал. Многие, может быть, работали в швейной фабрике, которая находилась в районе автовокзала. То есть здесь, в Южной Осетии, конечно же, эти традиции сохранялись. И вы те люди, которые сегодня эти традиции продолжаете. И не просто продолжаете, но и наращиваете. За это вам огромное спасибо от руководства, от правительства, от всего народа Республики Южная Осетия. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад ӕппӕт дӕр араздзӕн, цӕмӕй фабрикӕ размӕ цӕуа ӕмӕ гом кӕной ног куысты бынӕттӕ. Хуссар Ирыстоны хуыйӕн фабрикӕ у иуыл егъаудӕр инвестицион проект, цыран кусы бирӕ адӕм. Иуӕй-иутӕ архайынц уымӕй сӕ политикон нысӕнтты спайда кӕнынмӕ. Фӕлӕ президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ кусджыты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын ӕмӕ куыстуат сӕхгӕныны фӕдыл дзырд дӕр нӕй. Все организации подобного типа, масштаба, конечно, все пытаются эти коллективы использовать и в политических целях. От этого мы никуда не денемся, к сожалению, нашему большому. Это мы видели в прошлом году, когда все говорили, что сокращают БТК, волнения были здесь, на фабрике. Все были уверены, что все рассыпается, как карточный домик. И это все было на самом деле сделано на ровном месте. И сами являетесь свидетелями того, что никакого закрытия, сокращения, тем более закрытия предприятия, речи нет и быть не может. Не может этого быть. Хочу вам сказать, что во время нашей встречи с Балоевым Таймуразом Казбековичем надо ему отдать должное. Он прекрасно понимал, что все эти события, которые пытаются разогреть, это носили чисто политический характер, ничего экономического в этом не было, ничего не было сделано для того, чтобы решить какие-то проблемы. Что касается того договора инвестиционного, Балоев Таймураз Казбекович сказал, что мне инвестиционный договор больше не нужен. Я довольно-таки крупное предприятие, которое может выплатить и зарплаты, которое может платить и налоги. Президент ма банысан кодта фондз аз дӕргъы ныр фыццаг хатт фабрикӕ хъалонтӕ фидын кӕй райдыдта республикӕйы бюджетмӕ. БТК Групп платит налоги в бюджет Республики Южная Осетия. То есть эта компания сегодня пополняет бюджет Республики Южная Осетия. Как первый раз за все 5 лет, подчеркиваю, первый раз за все 5 лет. Могу сказать, что руководство Южной Осетии все будет делать для того, чтобы и развивалась БТК-4, для того, чтобы возникли больше рабочих мест в связи с таким подходом со стороны государства к работе БТК. Вы знаете, что были определенные проблемы у БТК с момента открытия. И про деньги и долги, которые говорили, вы должны об этом знать. Вот эти деньги, долги, они не возникли с Апреля 2017 года. А они все эти 5 лет накапливались, накапливались. И одним из таких ресурсов накопления и причин накопления были областные пошлины. Конечно, мы пошли навстречу, приняли решение, отменили эту пошлину, экспортную пошлину на продукцию, которая выпускается в Республике Южная Осетия. Сегодня БТК-4 полностью от этой пошлины освобождена. Хуыйӕн фабрикӕйы генералон директор Бибылты Аида арфӕ ракодта кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын бузныджы ныхӕстӕ загъта, ӕнгом коллектив кӕй сты ӕмӕ сӕ куыст ӕнӕаипп кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Я благодарю каждого из вас за ваши золотые руки, за ваше терпение, за ваш ум. Мы точно так же должны впредь поддерживать друг друга, чтобы всегда БТК-4, а вы знаете, что и в прошлом году БТК-4 было на первом, если не на первом месте, то где-то на третьем месте по площадкам БТК Групп. Сегодня вы прекрасно знаете, что мы тоже не на последнем месте. Я действительно от всей души благодарю вас за ту поддержку, которую вы оказываете друг другу, за ту взаимовыручку, которая между нами есть. Спасибо вам большое. Фабрикӕйы къорд кусӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 55 азы сӕххӕсты цытӕн майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Букулова Виляна Владимировича, главного экономиста открытого акционерного общества БТК. Фабрикӕйы кусджытӕй сӕ иу Засеты Заретӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн йӕ ӕххуысы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, фабрикӕйы кусджыты бахъуыд бирӕ тыхст уысмтӕ арвитын, уымӕн ӕмӕ се ппӕт дӕр тарстысты сӕ куыст фесафынӕй. Есть, наверное, люди, которым это надо было. Но вы тоже поймите нас, Анатолий, правильно, что у нас мы рабочий коллектив, и не ко всей информации у нас нет такого доступа, чтобы, ну, иногда по комитете или что-то такое. Но от имени коллектива, от имени руководства, большое вам спасибо за поддержку, за ваше руководство. Мы переживаем очень большие переходные моменты. И не только по отношению к нам, но как государство Алания. Вы делаете много. Мы вас верим и думаем, что сделаете очень много. Еще раз на нашем поздравление. Анатолий, дорогой. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ энергетикӕ, сӕудӕджерад ӕмӕ транспорты комитеты сӕрдар Бекъойты Геннадий дӕр арфӕ ракодтой фабрикӕйы кусджытӕн сӕ бӕрӕгбоны тыххӕй. Фабрикӕйы кусджытӕй цалдӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты БТК-4 директоры номӕй. Цалдӕр та хорзӕхтӕ райстой энергетикӕ, сӕудӕджерад ӕмӕ транспорты комитеты сӕрдар Бекъойты Геннадийы къухӕй. Цытджын мадзал дарддӕр кодта музыкалон номыртӕй. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Ленингоры районмӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий бацыд Цъинагары хъӕумӕ дӕр, фембӕлд цӕрджытимӕ ӕмӕ сын баныфс ӕвӕрдта, дарддӕр дӕр куыст кӕй цӕудзӕн сӕ цардуагон уавӕртӕ сын фӕхуыздӕр кӕныныл. Уый фӕдыл у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Ленингоры районмӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы президент ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой Цъинагары хъӕуы ног цалцӕггонд культурӕйы хӕдзар. Уазджытыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Се къахӕны бацыд фӕндаг мӕнӕ Цъинагары хъӕумӕ. Бакъахӕр бавӕрд, чи нӕ уыдис, уыдон хорзы бон уӕд, чи уыдон бирӕ дзӕбӕхӕй цӕрын сӕ бон цӕуӕд. Цы бӕстыхай мӕнӕ абон мах гом кӕнӕм, уыцы бӕстыхай мидӕг. Нӕ кӕстӕртӕ бирӕ цы фӕхъазой, бирӕ цы фӕзӕр, уыцы сӕ бон цы дуӕскӕнӕ Хуыцау раттӕд, арфӕгонд ут. Культурӕйы хӕдзар дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕм, сӕвӕрдтой дзы ног бандӕттӕ, арӕзт ӕрцыд ног сценӕ дӕр. Зал йемыдзаг бацис адӕмӕй. Ӕхсызгон сын уыд, хицауад сын ахӕм стыр лӕвар кӕй бакодта, уый. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хацырты Филипп. Ахӕм бӕстыхӕйттӕ, ахӕм уагдӕттӕй хуыздӕр лӕвар. Орчъосанмӕ цӕугӕйӕ нӕ республикӕйы президент загъта афтӕ, ома мӕ фӕнды, цӕмӕй Цъинагары адӕмы дӕр бабӕрӕг кӕнон, мӕ сын мӕнӕ фембӕлон, мӕнӕ ацы рӕсугъд бынаты. Уымӕн ӕмӕ дӕр, ома мӕхи ныхас сын уыди афтӕ, зӕгъгӕ, уӕ тагъд рӕстӕджы абӕрӕг кӕндзынӕн. Мӕ бон ахӕм ис, мӕнӕ нӕ фарсмӕ не хсӕн, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ ныхасмӕ байхъусдзыстут. Цъинагары хъӕуы цӕрджыты раз раныхасгӕнгӕ Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, нырӕй фӕстӕмӕ стыр хъусдард здӕхт цӕудзӕн цӕрджыты проблемӕтӕм ӕмӕ ӕппӕт дӕр арӕзт цӕудзӕн Ленингоры районы. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлӕн маши клуб ремонт нӕ уыдис, уартӕ советон хицауад куы уыдис, гъеуӕдӕрмӕ. Ӕмӕ ам бирӕтӕ уырнгӕ дӕр нал кодта. Иуылдӕр зыдтой. Цъинагар никӕй хъӕуы, хъуыдыйӕ кӕнут? Сымах мӕнӕн зӕгъдтат. Цъинагар никӕй хъӕуы, хъусдард нӕм нӕй, мӕнӕ сӕфтмӕ ссӕуӕм. Куыд ӕй уынӕм, афтӕ нӕу. Цъинагармӕ ис ӕмӕ ӕвджен хъусдард, ӕмӕ алчидӕр саразджыстӕм, цӕмӕй ам срӕсугъд адӕм сӕры, сӕ кусӕг адӕм сӕры. Ӕвдонӕн фадат дӕуй, цӕмӕй улӕфгӕ дӕр кӕнуй, цӕмӕй кӕм ӕмбырд кӕнуй, уый дӕр зиуа, цӕмӕй же кӕстӕр фӕлтӕр спортыл дӕр архайуй. Ӕмӕ ма ноджыдӕр иу цины хабар. Президент ныфс бавӕрдта, ӕввахс рӕстӕджы скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн Цъинагар ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕуты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны фарст. Монастырӕй рауазӕм дон ӕмӕ саразӕм бассейн Кӕсуджыни Орчъосаны сӕрмӕ ӕмӕ доны хӕсджын Цъинагарӕй суангортӕ Абреймӕ кӕдӕм хъӕуы, уыйонг. Ӕмӕ кӕд нӕ бынӕттӕ фӕхуыздӕр. Уымӕн нӕ аразгӕ нӕй, уый тыххӕй мӕ тынг зӕхх ӕмбарӕм. Хъӕуы, стӕй ахӕм хъӕуы Цъинагары, Орчъосаны, Абреуы, мӕнӕ Дулеты дон куы нӕ уа, уӕд зын сӕрӕн. Ӕз куыд президент уыджынӕн мӕ фарсмӕ, мӕ фарсмӕ кӕй зӕнӕй хъӕуы уыджынис хицауады сӕрдар кӕсамис Эрик Георгиевич, мӕ фарсмӕ алхатт уыджын парламент, бартӕ иу амис, мӕнӕ нӕ буз хистӕр Гӕбӕраты Юра амис, ӕмӕ ма цыдӕриддӕр бынӕтты адӕм исы, министртӕ исы, ӕвдон алхатт уыджысты уӕ фарсмӕ. Зонӕм ӕй, стыр зындзинӕдтӕ баййӕфтат, зындзинадӕн фаг у, ерынтӕ нӕ зӕрдӕтӕ хъуамӕ райдайой райын. Ӕмӕ уый тыххӕй мах алчидӕр саразджыстӕм. Цӕйут уӕдӕ ӕнгомӕй размӕ цӕугӕ. Цытджын хайы фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыст ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Хайад дзы райстой Колоты Аксойы номыл аивӕдты лицейы вокалон-инструменталон ансамбль ӕмӕ ирон эстрадӕйы зарӕггӕнджытӕ. Ахӕм ахсджиаг хӕдзары иууылдӕр иумӕ ӕрӕмбырд стӕм. Цал къухӕмдзӕгъды дзы уа абонӕй фӕстӕмӕ, уыйас амонд ӕнӕхъӕн Ирыстоны куыд уа, Хуыцау нын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Рӕсугъд дидинӕгау мӕ уды куы рцардтӕ, куы рцардтӕ мӕ уды Ӕмӕ йӕ рӕсугъдтӕ нӕ уарзондзинадмӕ куы кӕнынц дӕ худы. Адӕмы цӕсгӕмттыл хъазы цины уылӕнтӕ, уымӕн ӕмӕ сын ахӕм клуб никуы уыд, ӕмӕ бузныг сты, ахӕм лӕвар сын чи бакодта, уыдонӕй. Ерын куыд рӕсугъд сарӕзтой, афтӕ никуы уыдис. Цъинагар адӕм дӕр мӕ, алыварс хъӕуты адӕм дӕр стыр райгондӕй баззадысты ӕмӕ стыр бузныг зӕгъӕм фыццаг президентӕн Бибиловӕн, стӕй чи сарӕзта нӕхи хъӕуккӕгтӕ, уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Ленингоры район кӕд иуыл дӕрддзӕфдӕр районтӕй сӕ иу, уӕддӕр ӕм фӕстаг аз здӕхт цӕуы стыр хъусдард, ӕмӕ иу боны мидӕг ам ахӕм бӕстыхӕйттӕ гом кӕй ӕрцыдысты, уый ирд ӕвдисӕн у ацы хъуыддагӕн. Ныр аивады райрӕзт ӕмӕ алыхуызон мадзӕлттӕ уадзынӕн цъинагайрӕгтӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Ацы хъуыддаг та у позитивон ивындзинӕдты райдиан. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы бон ӕрвылаз дӕр банысан кӕнынц республикӕйы. Бӕрӕгбоны хӕдразмӕ ацы хӕларадон бӕстӕ минӕварад ауагъта цытджын химӕрайст. Уым хайад райста президент Бибылты Анатолий дӕр, уӕрӕхдӕрӕй Гобозты Агуындӕйы репортажы. Хуссар Ирыстоны уӕвӕг Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад банысан кодта Уӕрӕсейы бон. Бӕрӕгбоны хайад райстой президент Бибылты Анатоли, хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, уӕрӕсейаг минӕвӕртты кусджытӕ Марат Кулахметовы сӕргълӕудӕй. Мадзал райдыдта Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны гимнтӕй. Официалон хай байгом кодта Марат Кулахметов. Уый банысан кодта бӕрӕгбоны нысаниуӕг, афтӕ ма дыууӕ бӕстӕйы ӕнгом ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ ахастытӕ дӕр. Россия за этот короткий промежуток времени прошла очень большое и серьезное испытание. В 90-х годах ее пытались развалить, растащить по маленьким княжествам. Но она воспряла, она встала на колено, встала на крыло. И сейчас ни один серьезный международный вопрос не решается без России. И после того, как во главе руководства страны стал Владимир Владимирович Путин, она стала важным международным игроком. Более 130 документов подписано о сотрудничестве. Это большой, богатый запас. И я надеюсь, что дальнейшее наше сотрудничество только будет укрепляться. Мы обязаны жить вместе. И я хочу поздравить с нашим общим праздником, Днем России. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы бӕрӕгбон у нӕ бӕрӕгбон дӕр, уымӕн ӕмӕ растдӕр Уӕрӕсейы Федерацийы фӕрцы мах цӕрӕм сӕрибар ӕмӕ хӕдбар паддзахады. Позвольте мне от своего лица, лица правительства, народа Республики Южная Осетия поздравить всех нас с праздником, который по праву считается и праздником для Республики Южная Осетия. По праву почему? Потому что сегодня именно Россия является гарантом безопасности Республики Южная Осетия. Именно Россия сегодня является гарантом развития Республики Южная Осетия. И, конечно же, именно гражданами России являются более 95% населения Республики Южная Осетия. Поэтому мы вправе можем говорить, что День России – праздник и для населения Республики Южная Осетия. Бибылты Анатоли ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерациимӕ бафыст ӕрцыд 130 бадзырды ӕмӕ ацы куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Марат Мунирович подчеркнул, что подписаны более 130 соглашений. Это еще не предел. На подходе еще соглашения по упрощенному получению гражданства Российской Федерации, соглашение, которое нам позволит в Республике Южная Осетия беспошлино завозить газ, что существенно, опять-таки, скажется на том, что цена на газ будет стабильной для Республики Южная Осетия. Это все, опять-таки, благодаря Российской Федерации. По праву мы сегодня должны, обязаны благодарить руководство Российской Федерации, Владимира Владимировича Путина, Дмитрия Анатольевича Медведева, министров, которые непосредственно участвовали в принуждении Грузии к миру. Без пафоса и без таких красивых слов спасла народ Южной Осетии от истребления. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Уӕрӕсейы боны цытӕн мадзӕлттӕ ауадзын кӕй ссис хорз традици дӕр, ӕмӕ йӕ Республикӕ Аланийы дӕр банысан кӕнынц уӕрӕхӕй. Гобозты Агуындӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». 12 июны нӕ республикӕйы дӕр нысан кӕндзысты Уӕрӕсейы бонӕй. Паддзахадон мадзӕлттӕ уадзыны фӕдыл республикон къамис дӕр бацӕттӕ кодта иу къорд мадзалы. Республикӕйы сӕйраг горӕты уагъд цӕудзысты конкурстӕ, армукъатӕ ӕмӕ концерттӕ. Уӕрӕсейы боны цытӕн Цхинвалы сӕйраг паддзахадон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты 12 июны. Райсомы 11 сахатыл театралон фӕзуаты райдайдзӕн автолыгъд Уӕрӕсейы размӕ. Сахат фӕстӕдӕр та Ногдзауты парчы сывӕллӕттӕн ӕвдыст ӕрцӕудзӕн уырыссаг адӕмон аргъау «Булкъ». Уый ӕмрӕстӕджы ма уыцы бынаты ноджыдӕр уагъд ӕрцӕудзӕн конкурс «Мӕ уарзон уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг». Боны фыццаг сахатыл театралон фӕзуат нывгӕнӕн бынаты суыдзӕн конкурсӕн ахӕм номимӕ «Мӕ Уӕрӕсе, мӕ райгуырӕн бӕстӕйы хайадисджытӕн». Уыцы рӕстӕджы ма фӕзуатмӕ ӕввахс Хетӕгкаты Къостайы уынгыл гом ӕрцӕудзӕн Цхинвайлаг Арбат ӕмӕ Уырыссаг хӕдзар. Уым уагъд ӕрцӕудзысты ӕрмдӕсныйады куыстытӕ ӕмӕ хъазӕнты армукъа. Уагъд цӕудзысты мастер-класстӕ дӕр. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ дарддӕр кӕндзысты концерттӕй. Боны 2 сахатыл театралон фӕзуаты уагъд ӕрцӕудзӕн концерт «Ӕз уарзын дӕу, Уӕрӕсе». Концерты программӕмӕ ма хаст ӕрцыдысты хъӕзтытӕ, конкурстӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. 7 сахат ӕмӕ 30 минутыл та киноконцертон зал «Чермен»-ы уагъд ӕрцӕудзӕн Людмила Зыкинайы номыл паддзахадон академион ансамбль «Россия»-йы концерт. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны сывӕллӕтты пособитӕ фидын райдыдтой фӕфылдӕргондӕй. Уагӕвӕрд фидаргонд ӕрцыд хицауады рабадты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министры хӕдивӕг Сиукъаты Наира куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ 2010 азы январы мӕйӕ фӕстӕмӕ цы сывӕллӕттӕ райгуырд, уыдонӕн иурӕстӕгон фиддонтӕ лӕвӕрд цӕудзӕн дӕсгай мин сомтӕ. Размер этого пособия единовременного на рождение составляет 10 тысяч рублей и ежемесячного пособия на второго и последующих детей по уходу до 1,5 лет составляет 2000 рублей. Это постановление относится к тем детям, которые родились с 1 января 2018 года. Значит, Министерством здравоохранения издан приказ, обязующий все отделы районов и города осуществить перерасчет и выплату надлежащих пособий. Ни один заявитель ни рубля не потеряет. Перерасчет будет осуществлен с 1 января по сегодняшний день, и каждый заявитель получит надлежащую сумму. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты ацы аз хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн 10 уынджы. Ӕртӕ уынгыл уал дзы кусынц зӕххы бын коммуникацитӕ раивыныл. Темӕ дарддӕр кӕны Битеты Иринӕ. Республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты горӕты уынгтыл дарддӕр дӕр цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ацы аз хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн 10 уынджы. Уыдонӕй ӕртӕйыл ныридӕгӕн ивд цӕуынц зӕххы бын коммуникацитӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал». По разводящим сетям улиц города Цхинвал строятся 9 улиц. Всего их 10, но на одной из улиц все сети были построены уже заранее. В 2011 году. Это улица Димитрова. На всех остальных улицах мы ведем еще на данный момент работы на 3 улицах. Это улица Нартовская, Джикаева и Чияева. На остальных улицах у нас все подготовительные работы проведены. Весь материал, который нам нужен, мы его завезли. И в ближайшую неделю мы приступаем и к работам над всех остальных улицах. Это еще 6 улиц, помимо 3 озвученных мной ранее. Задача президентом поставлена в этот год, то, чтобы мы выполнили спектр фейс работ, в том числе и благоустройство. Благоустройством будет заниматься РГУП-Дирекспострой. В кратчайшие сроки мы планируем им сдать по участкам несколько участков, то, чтобы они тоже приступили к выполнению строительно-монтажных работ. Коммуникацион хызӕгтӕ баивыны фӕдыл ӕппӕт куыстытӕ цӕудзысты уыцы иу ӕмрӕстӕджы. Ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй иуылдӕр. Паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал»-ы сӕйраг инженер Сиукъаты Иван куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ 10 уынгыл уыцы иу рӕстӕджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕндзысты 8 арӕзтадон бригадӕйы. Нарты, Джиккайты, Наккойы, Чайы фырты куыстытӕ фӕуыдзысты майы кӕронмӕ. Уый фӕстӕ та сӕ хӕрзарӕзтадмӕ ӕрывналдзысты фӕндагон службӕтӕ. Битеты Иринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Нӕузӕххонты уынджы цалдӕр бирӕуӕладзыгон хӕдзары алфӕмблатӕ ӕфснайы горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады комбинат. Ацы хъуыддаг кӕд уыдонмӕ нӕ хауы, уӕддӕр сӕм цӕрджытӕ кӕй бахатыдысты, уый тыххӕй сын ӕфснайынц сӕ кӕртытӕ. Фӕстаг рӕстӕджы горӕты администрацийы къухдариуӕгад стыр хъусдард здахы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ бафснайын ӕмӕ хӕрзарӕзтадмӕ. Ацы хатт горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой нӕузӕххонты уынгыл цалдӕр кӕрты ӕфснайынмӕ. Цӕрджытӕ куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ ацы территорийы бындуронӕй ӕфснайд никуы уыд. Бӕлӕсты бынты сырӕзт броны обаутӕ, арӕх-иу дзы рабырыд кӕлмытӕ дӕр. Цӕрджытӕ хъаст кодтой сӕ проблемӕйы фӕдыл, фӕлӕ сӕм ныры онг рад не рхауд. Уый тыххӕй нӕ ӕмӕ горӕты администрацийы нӕ фӕндыд кӕрт бафснайын, фӕлӕ хӕрзарӕзтады комбинатмӕ нӕ уыд фаг тыхтӕ, цӕмӕй уыцы иу рӕстӕджы ӕфснайой цалдӕр кӕрты, кӕцытӕ бирӕ азты дӕргъы уыдысты ӕдзӕллаг уавӕры. Ацы уынгыл уыди къакъалиты бӕлӕстӕ, нӕхӕдӕг сӕ ныссагътам. Ӕмӕ мӕнӕ сыхӕгтӕ хъаст кӕнынц къакъалийӕн домиаг корень цӕуы корпусты бынмӕ. Мӕ дам къакъалийы айӕн хам нӕй гӕнӕн. Мӕ салыг кодтам хӕуи тыххӕн. Науидӕджы сыдӕтӕ мӕнӕ хӕстӕстӕджы сыдӕ сӕхӕрӕдӕттӕ уыди, мӕ сӕ муссорӕй байзагысты, хламӕй байзагысты. Мӕ рагӕй фӕстӕмӕ хъавыдыстӕм ашӕмӕ бахъаст кӕнӕм, цӕмӕй нӕ ныссыгъдӕг кӕной. Хам дӕр кӕлмытӕ. Гӕккуыртӕ мӕнӕ хӕуийӕстӕ рабыр-бабыр кодта хамыты. Уым дӕр мӕ хам алкуыдӕр мӕнӕ хамыты. Мӕ уынгӕджы уыдыстӕм, мӕ нымӕнӕн хорз разут. Тыхджын райгонд стӕм, фервӕзтыстӕм мах ахӕм положение. Къакъали дам, къакъалитыл постоянно, уым къакъали воздух там нӕ бӕззы. Мӕ салыг кодтам. Попросили мӕ ныссалыг кодтой. Хӕдзӕртты раз кӕртытӕ ӕфснайын нӕу хӕрзарӕзтады комбинаты хӕс, фӕлӕ ацы куыст цӕуы хорз ӕмвӕзадыл. Хӕрзарӕзтады комбинаты директор Габуты Инал нымайы, зӕгъгӕ, бар ын нӕй ӕмӕ цӕрджыты хъӕстытӕм хъусдард ма аздаха. Уӕлдайдӕр та бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕрттӕ бафснайыны фӕдыл куы рбахатынц, уӕд. Хъыгагӕн, махӕй алчи не мбары ацы организацийы хӕрзиуӕгон архайд ӕмӕ бузныджы ныхӕсты бӕсты уыдон фылдӕр хатт райсынц ӕнӕбындурон критикӕ дӕр. Коцты Зӕринӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Хорз лӕвар райстой республикӕйы скъолатӕ, сабидӕттӕ ӕмӕ библиотекӕтӕ. Йӕ чиныг сын радта профессор Битарты Зоя. Уый ма стыр хайбавӕрд хӕссы ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны хъуыддагмӕ. Ӕрӕджы мыхуыры рацыд профессор Битарты Зояйы чиныг «Ирон ӕвзаджы цыбыр ӕмбарынгӕнӕн этимологион дзырдуат ахуырдзаутӕн». Чиныг ӕрвыст ӕрцыд республикӕйы ӕппӕт скъолатӕм, сабидӕттӕм ӕмӕ районы библиотекӕтӕм. Ленингоры районмӕ та сӕ ахастой фӕстӕдӕр, поселочы сабидон официалон ӕгъдауӕй гом куы ӕрцыд, уӕд. Ацы дзырдуатӕй дарддӕр ма Битарты Зоя сабидонӕн балӕвар кодта ӕндӕр чингуытӕ дӕр. Сабидонӕн куы йӕ байгом кодтой, уӕд ӕз йӕ разамонӕгӕн Гусойты Аллайӕн бахастон 12 чиныджы. Ӕмӕ иу комплект. Уыцы комплект сӕхӕдӕг зонынц, йемӕ куыд кусы, уый тыххӕй нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ уым дзырдӕттӕ дӕр уыдысты, мӕ дзырдуӕттӕ дӕр дзы уыдысты, ноджы ма ӕндӕр Цгъойты Аринӕйы чиныг дӕр дзы уыдис, ӕмӕ дзы Остъаты Джульетта Давидовнайы чиныг дӕр, риторикӕ дӕр ныххастам. Ӕмӕ ма бахастон ноджыдӕр, мӕхӕдӕг сӕ балхӕдтон ирон уырыссаг дзырдуат ӕмӕ Абайты Васойы уырыссаг ирон дзырдуат. Профессор Битарты Зоя ма ацы дзырдуаты радта Ленингоры поселочы скъолайӕн дӕр, афтӕ ма Джусойты Нафийы ирон литературӕйы историйы чингуытӕ ӕмӕ абеты дамгъӕттӕ дӕр. Чингуытӕ ма лӕвӕрд ӕрцыдысты Ленингоры районы библиотекӕтӕн, скъолатӕн ӕмӕ сабидӕттӕн. Цъинагары у ма Ленингоры ма методкабинетӕн дӕр радтам дыууӕ чиныджы ӕмӕ ма районон библиотекӕйӕн дӕр радтам дыууӕ чиныджы. Ӕз ӕрцыдыстӕм Цъинагармӕ. Ӕмӕ Цъинагары клубӕн дӕр бахастам Нафийы чингуытӕй дӕр, мӕхи дзырдуӕттӕй дӕр, ӕмӕ ма сабидонӕн дӕр бахастам дзырдуӕттӕй дӕр ӕмӕ ноджыдӕр дамгъуат ӕмӕ комплекттӕ, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ та Орчъосанмӕ бацыдыстӕм. Ӕмӕ Орчъосаны скъолайӕн дӕр, ирын куыд Цъинагары скъолайӕн, Ленингоры скъолайӕн, афтӕ уыдонӕн дӕр ӕрмӕст дзырдуӕттӕ нӕ, фӕлӕ сын бахастам Джыккайты Шамилы ирон таурӕгътӕ ӕмӕ Туаты Георгийы ирон ӕгъдӕуттӕ. Битарты Зоя куыд банысан кодта, афтӕмӕй Ленингоры поселочы сабидон бабӕрӕг кӕндзысты 2 къуырийы фӕстӕ, ауадздзысты сын консультацитӕ, программӕ Малусӕгмӕ гӕсгӕ куыд кусын хъӕуы, уый фӕдыл. Битарты Зоя ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй ныр 6 азы кусы программӕ Малусӕгыл ӕмӕ дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн сабидӕттӕн. Фӕнды мӕ уый зӕгъын ноджыдӕр, бирӕ сын бантыстис саразын, стыр бузныг цы хъуамӕ зӕгъон сабидӕтты разамонджытӕ, сабидӕтты хъомылгӕнджытӕн, бирӕ бакуыстой тынг, ӕмӕ уӕлдайдӕр та херын хъӕуы балӕууын Ленингоры сабидоны фарс, уымӕн мӕ уыдон баиу кодтой дыууӕ сабидоны, гуырдзиаг сабидон дӕр мӕ ирон сабидон дӕр. Ерын иу программӕйы ахуыр кӕндзысты. Ӕмӕ мӕ бон цас сын баххуыс кӕндзынӕн. Ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн зонад-иртасӕн институты ахуыргӕндтӕ Дзабиты Зарбег, Плиты Гацыр, Битарты Зоя ӕмӕ Тыбылты Инга 2 къуырийы ӕмгъуыдмӕ лекцитӕ ӕмӕ семинартӕ уадздзысты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы фӕдыл. Абон профессор Битарты Зоя каст ирон ныхасы культурӕйы лекци. Чысиаты Алина, Лустаты Заур, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Радон хатт та Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд дунейы зындгонд богал Къудухты Бесикы рухсномыл турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Сӕ тыхтӕ дзы фӕлвӕрдтой 150 ӕвзонг богалӕй фылдӕр. Абон республикон комплексон спортивон скъолайы уагъд ӕрцыд легендарон богал, олимпион хъӕзтыты 2 хатты призер, дунейы 4 хатты чемпион Къудухты Бесикы рухсномыл республикон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерысты хайад райстой 150 ӕвзонг спортсменӕй фылдӕр Дзау, Къуайса, Цхинвал, Ленингор ӕмӕ Цӕгат Ирыстон, Алания. Ерыстӕм ӕрцыдысты Бесикы бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕ дӕр. Сӕ хъӕлдзӕгдзинадӕй хицӕн кодтой Бесикы сывӕллӕттӕ, йӕ чызг Ева ӕмӕ лӕппу Георги. Бесикы ном кӕй нӕ рох кӕнынц, уый тыххӕй бузныг баззадысты йӕ мад ӕмӕ йӕ фыды фсымӕр дӕр. Конечно, ӕхсызгондӕр уыдис, мӕ рацыдыстӕм Дзӕуджыхъӕуы ӕзӕн турниртӕ фехъусын ба нӕ Краснодармӕ хӕццӕ баимбадӕн. Алхатт дӕр алы турниры дӕр баимбадӕн. Мӕ бузныг зӕгъын, чидӕриддӕр ӕрымысыдис ацы турнир, алкӕй цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, дзӕбӕх уӕд. Бесикы рцыдмӕ цӕрӕнбон. Бесикы та кӕй ӕрымысыд, уый тыххӕй дынджыр бузныг. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн спортивон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъолайы директор Тыбылты Гамлет. Уый банысан кодта рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады ацы ерысты стыр нысаниуӕг. Стыр хорздзинӕдтӕ ныууагътой, сагӕдӕр стыр хорздзинӕдтӕ. Мах бафӕндти ледигостӕ бафӕндти, цӕмӕй аухуырой схиза, бавӕрсси кӕнӕм Европӕйы чемпионаты суат, миры, олимпион хъӕзтыты. Бавӕсӕрӕн бирӕ организатортӕн стыр бузныг зӕгъӕм, фыццагдӕр организатортӕн йӕ зӕгъинаг афтӕ рӕсугъд чи сарӕзта иуылдӕр, машинӕ ныв кодтой дӕр, мӕ йӕ бон йӕ ныййарӕгмӕ ахамида Шура йӕ ныййарӕг, йӕ фыд Рами, ӕмӕ сын стыр бузныг кад кӕнӕм мӕнӕ сымах номӕй иуылдӕр. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 12. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 12, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 11, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 13, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 24 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 13. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.